Jam barapo Uda tibo pulo di rumah? Tibo di rumah, yo lah agak lambek, lah malam nah. Tibo di rumah. Sekitaran jam 9 lah tibo di rumah kan. Yo, dek kamari singgah duo jalan kan. Datang nyak maimbau, tang maimbau, ndak sakali-sakali baliak namo yo dak. Nyak dek urang nampak gagah lo, yo. Iyo, kalau urang gagah tu kalabiahan yo kan. Liek Pak Poyo ka keadaan keluarga yo, di rumah. Kalau kini, sukses dak, kurang bahagia namo. Perjanjian pertamo dulu iyo. Manjalang dapek wak dek iyo nah. Iyo, iyo. Sagonggom omeh kanyo pinang kecek. Nan keceknyo. Iyo, saiduik samati. Tanyato dak baitu nampaknyo. Bialah kau mati, asa den lai iduik. Baitu nampaknyo. Jantan ko laki dapek wak dek iyo nah. Bamacam-macam rayuannyo ka wak. Atu mano tadi? Tadi sudah lolok. Nan paling ka kodai kini nah. Lolok ka kodai. Tibo dari pokan namonyo nyo agiah pitih agak 50 ribu. Apo nan ka dapek dek Iyo, pitih 50 ribu tu apo nan ka dapek dek kalau adek model kini yo kan? Itulah. Apo namonyo di kapalo yo raso ka pocah kalau model tukangi lagi. Baapo caronyo? Yo, apo namonyo tu? Kok kito yo dulu tu akan lai dah, tapi yo di sinan tu nan ndak namo manimo, ado namo tu, tu yo dek bansek kan. Apo lai, lah baitu dek urang tuo wak lah nyo gam di situ, dek kan harus. Yo, baapo lai, den sabana cinto den ka Uda nyo. Tapi dek urang tuo dak bisa baanjak alia lai. Yo itu jo nyo. Ternyato ko bukia. Yo tu ha, model kini tu, Amos. Baapo tibo mosai Ilis tibo dah kan. Berarti posen Ilis tu dak sonang ati wak manimo, asuih batin awaknyo asuih kini dah nah. Baapo lai? Sangko wak lai ka bahagia kan. Tahu-tahu idak dah. Baapo lai? Itu mungkin lah takdir awak mungkin untuk itu deh. Wak pun dak lo ado jalan tu kalua dari situ asuih deh. Takok lai ado jalan e dak? Kalau dek awak, ado ajo jalan ado e nah. Apo jalan? Cubo. Jalan nah. Apo ajo lah, di nyo tu patapek ajo, tong nyo tu, oh, kok dak, sopo iyo tu bangkek kito di siko lai. Lai siap kok tajatuah ka manyambuik. Kalau awak siap ajo nyo. Jadi, tapi jan lamo-lamo. Uang rumah situ baapo? Kalau uang rumah awak dak ado kini lai dah. Iyo, batua idak. Dak ado. Beko awak lah tajatuah, nan manyambuik dak ado, samakin sansai badan awak dek e. Lai den sambuik, bilo ka jatuah e. Ah, itu lo dek den nah. Entah untuak iyo, untuak inyo, untuak e. Assalamualaikum. Salam. Ya, Dek Lis, ya, misi wak tu deh. Ah, iyolah. Ya, kalau itu, nantilah kabar, Dek Lis. Iyolah. Sudah. Ndeh. Hei. Mano? Kemudian ya. Apa? Apo nan cari? Nah, aduh. Siapa tu nak kau dia? Kawan lamo. Kawan lamo? Iyo, kawan lamo, nah, lah lamo dak basuo dinyo. Agak 5 tahun ado gak dak basuo dinyo. Nah, tu, baliak tu, koneng wak deh. Dia kamari. Dia dak kamari lah, dak bila dia? Ndak, dak ado kamari deh. Sakali deh kamari bukan. Dak itu ni, apo, tambah biji rancak. Apo? Dia nak nuka HP, dia nak HP dia lah lelek bon. Ya, pitih ajo, urang barapo minta tambah pitih? Banyak-banyak, sajuta limo ratuih dia lah. Hah, sajuta limo ratuih dah banyak kecek ang. Piti murah piti, Jang. Piti den 300.000, nyo bali HP tu sajuta 800 nah. Tambah ni tigo juta 800. Tak tambah namonyo den mah. Dari den sado namonyo nah. Ko pagi tadi ang lah mintak piti lo bali rokok. Tangah ari tu ko mintak piti lo bali rokok. Ko lah untuak pambali HP lai. Ayo ka baa pocek ang ajo piti den mah. Yo dak mah. Dak amuah den nambah lah. Yo panambah itu dak ado den nyo mah. Ni dak namuah nambah lagi den piti den kecek, abang den bukak rasio ni. Siapo nyo barasio siapo? Dak lah bapoleh-poleh ni, jago ajo uang tako deh. Dak mang, nyo sakali ni kamarinyo. Uni dak ado duo koto uni dalam tu, aden dari bawah tu nah nampak uni den. Ado deh mang, nyo sakali ni kamari baunyo. Tak picayo ni deh. Ni kira apo deh, cok? Entah mano kan tak tontu dak abang nak apo ni, den dak ontok-ontok ajo den. Tak ado di tipe-tipe model itu dah nah. Aka. Kau siapo kama? Den dak nomor lah, den pikir campur den soalnyo. Den mintak piti, mintak nambah piti dak dapek den. Tak banyak. Tapi sudah ada sabar, sudah mati. Itu kan 300.000 ada, ada apa ini nah. Ini boleh sudah 800, itu kan 300.000, itu tambah tu, sudah mati. Bisa masuk sobean ka bang lah. Dak, bukan salah ni lagi, itu dak, ini sobean kan tontok je nya. Elok deh ekor ni. Tidak, dak elok ni ekor ni aja, den nemu kan ekor ni. Iyalah. Tabuang lah lamo ko mah, ni simpan-simpan. Dia sampai dibuka rasio ka abang ang dak? Kan lah sudah mati. Ai, sudah mati ya nah. Ini padang ni. Ya. Tonang ajo lah ni kalau rasio ni. Oh. Asal lope ajo, mana kalau ndak ado mintak piti, ndak ado sampai-sampai ka abang. Kan punya HP baru. Ayolah. Eh, tambahlah 10.000 ya. Ayo dak ado lai den, Mang, piti den itunya. Enggak, jangan, Bang. Itu aja penjatuh. Lah, 10.000 lai. Dak ado den, dak ado. Kok enggak, jangan, Bang. Nah, mau.